Neda sebo. Toja kumanyira. Ngende. Oli kujaja. Atenze nako wada. Musajja kangu. Hondi dinzani. Hondi. Gwe ulijaka kasani muna. Iwe nakuwanza obutange makuru. Mbaku kuba iwe. Kamvuma. Muna tomvuma. Wabula kubulire. Ngende wate amani. Ontu sondi wano. Kenyo. Ena wacha manyo. Eto tinya genyo. Tugenda twawule. Kama wechi. Chairman. Kodi. Mukoye tata wana. Chairman toja tutisa. Oliba chairman. Basajja mwewe tuwe. Muna. Aliwala ndukwenda aje. Amvile. Yatusa. Chairman kola. Tena kutikwano ja. Chairman kola bot. Tuwe divo. Tukwati. Musoke mutule. Tugaye mu nsonga tulabe kintu ekitambula. Chairman. Ngenda chairman ezira. Atambula ajamvile. Ngenda chairman. Kanya. Kukanya wano ngenda bana enakowa. Musajja nakowa mama. Banange nakunanga. Ngoma che. Nada mukakane. Muchala muna kakana. Olwa tribe muna kakana. Mutule. Gobibuza. Mbaku kuba iwe. Banango laba. Tukole tuti. Abakazi tu. Bakaza amagulu gatutunda. Abagange gantunda. Amagulu gatunda. Aye bana. Chairman. Bana. Tukatuta. Nada. Magala kwa ukana. Chairman. Magala kwa ukana. Sawa na buti. Kati. Buti. Abaje mukoze bulungi. Buti. Wakati botululamu. Muna. Laba ono mukazi yatakusana mulayo bafanana. Gwe muchala muna. Laba okumiro to musajja omusiri woti. Mwakane. Kamali kale balwa mwongere ko mufune divorce. Chairman. Lekata wena tumanira mama. Baba, okaliye Mwakane. Nze ni baby wangono. Tuwaukane. Nze njaukane to. Ayi munangoma ne chairman. Kambuzi iwe amagezi go bwina go kutwango ina twawula bwawo nze ni baby wangono Mazima. If sweetheart kamonde Tata wabana bange. Emyaka 10 je kumaze mu bufumbo. twaukane Mulindeko. Muze muyumba. Mwachwana mbagamba banete mulwana mungamba mwagala kwawukana. Kwakana nange ningamba atikati. Chairman lindako. Kakati gwe no bwa chairman bwo. Wakulonda, osobola tugonjola mu makoyingire mu bano terezeyo tubere mirembe mu kitundu wabula tuwagide buwagizi chama butiwa mu byo boyino okola boyino go ida twaukanya bwa kanyonga wowe kulemeza na chakala Kala mdingana.